Naluqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje nangomso, ngokuhlwanje kulindeleke imvula engephi kwintshona yephondo laseMpuma Koloni, kwimpuma yasentshona Koloni nakumbindi wephondo laseMntla Koloni. Ngapha koko liza kuthi rhwelele ngamafu kula maphondo. Liya kube lizolile kwiphondo laKwaZulu-Natal, kwimpuma yaseFreyistata, eGauteng, kumimandla ethile eMpumalanga naseLimpopo. Ngomso kukhutshwe isilumkiso sokuba kuza kubakho indudumo ezimandla kwimimandla ephakathi kwiphondo laseMpuma Koloni uyokutsho kunxweme oluquka idolophu yaseMonti. Ngapha koko zikhona iimvula ezilindelekileyo kwiphondo ngokubanzi. Liza kube lithe rhwelele ngamafu kumaphondo amaninzi ngaphandle kwemimandla kwintshona yephondo laseMntla Koloni. Amaqondo aphantsi ezinzulwini zobusuku nangentseni yangomso kuza kube kufudumele nje kungekho nto ixhomisa amehlo. Amaqondo aphezulu ngomso iza kuba yingqatsini yelanga kuninzi lwamaphondo, ingakumbi kwimimandla kumbindi ukuya entshona kwiphondo laseMpuma Koloni, eFreyistata nakwiphondo loMntla Koloni.